buan te boki ni karaki man te Umwanibong. Iai te kanamakin bwa te boki are bua man te Umwanibong e mena ngkai i nanoni bain te urua. I aan ana booti ae nonoraki ngkai, e a teimatoa ngkai ni kakarakina te rongorongo ae raoi riaon ana ririki. Ngaia are iai ngkai te kanamakin bwa te boki aio e mena irouna. Tiaki ti ngaia, man te rongorongo ngkoa are e karakinna, ao iai rongorongon atababa are e mwane iroun te riakai n te ririki 1920. Aio kanoan te boki are e karakinna. Ao kanoan te boki aio, iai raona bwa bon ana buakaka n atababa. Ae ngaia ngkoa iai te kanamakin bwa e mena iroun teuaei te boki ma raon ana buakaka n atababa. Ma ngke a ongo Maningongo Nikiranroro man te wiwin Nanti, ao a roko ni butiia te urua bwa e nga te buakaka anne. Tiaki ti ngaia ma te naan bimba ae a teimatoa ngkai n ririanna te urua ibukin te buakaka aio. Ma e boni wimatoa te urua n taku bwa akea irouna.